Bagenzi banje, uno munsi ndabafitiye surprise ihambaye cane. Umuntu yitwa Ketia wo mw'ishusho y'umuntu ari kumwe nanje. Mbega iteka si bintumana! Ariko rero je ngomba ndamubaza akabazo kamwe. Harya wowe ushobora gukina filime gute? Ishusho y'umuntu ni iki? Ishusho y'umuntu ni filime nziza cyane itwigisha uburyo dukwiye kubana n'abandi. Hari abantu tubana usanga batwigize ko amashusho y'abantu. Ishusho y'umuntu sinzi uburyo nabivuga burambuye, ariko bagende bayirabe, bazagenda bayitahura. Ariko ni filime itwigisha uburyo twabana neza n'abandi, tutabana mu buryarya, yeah. Aha. Ako rero je ndakumvise, ariko rero uriko arakuraba uriko urakina wamuca mu magorwa menshi. Emwe, jewe rimwe na rimwe na jewe ndahakwakurira. None bijya vy'amagorwa bitwigisha iki? Bo, ino si turi ku ubwayo iriko ibibazo byinshi. Rero abantu benshi bagenda baca mu ngorane nyinshi cyane, ariko sinovuga ngo tuba turiko turabigisha amagorwa, ariko tuba turiko turabigisha uburyo bokwitwara mu magorwa. Mu gihe bashikiwe n'ibibazo, ni gute bagomba kwitwara? Bagomba gusenga nkuko kenshi yagiye asenga na Timote, kandi Imana bizorangira Imana nyene yatugiriye neza, yeah. Urabona ko ubwa jewe kimwe cyaravuye, Brown yaragiye, yeah. Ni ugusenga Imana. Bitwereka uburyo dukwiye kwitwara iyo twashikiwe n'ingorane. Simpaka ngo iyo umuntu ngo agize ingorane, eske ikibazo no kuja kwiyahura? Oya, ahubwo inyishu imwe ni ugusenga Imana no kwegera Imana gusa. Yego. None wewe kenshi iyo ugize ingorane urarira. Harya importance yo kurira ni iyihe? Importance yo kurira, iyo urize uraruhuka, kandi na cyane cyane harya abantu nyene batarira sinavuga ngo bafise imiti bikomeye, ariko nje nkunda kurira. Niyo mbabaye ndarira, kandi abantu benshi niko bameze. Iyo ubwiye umuntu wese yababajwe n'ikintu kiri camukozeko, ni lazima amarangamutima aja ahabona, ararira kenshi. Kandi iyo urize kenshi uraruhuka. Beketi, abantu bakunda kurira kenshi bavuga yuko bari émotionnel. Wewe woba uri émotionnel? Ego. Yaba vyakunda, Keti, warira gatoya. Ahubwo narize none yaka. Rira turabe nyene, urire urire nyene babone ko warize, canke batakuriye umutima ntushobora kurira. Azozane Timote. Ah, urindire Timote kugira ngo urire. Urakoze cane ko aka kanya uduhaye. Irya filime iraryoshe cane, mubandanye mutera imbere, hanyuma mufashe n'urundi rwaruka bashire ahabona ingabirano Imana yabahaye, amatana basanganywe. Urakoze. Rero ni igiki wobwira abariko baradukurikira, akajambo ka nyuma? Akajambo ka nyuma ni uko tubakunda, kandi ni uko Kenti abakunda. Imana ibahe umugisha. Tutabafise ntitwokora. Muraba agaciro kuri twebwe. Turabakunda cyane kandi turabubaha. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Amen, haleluya. Bye bye bye, merci. Bye bye.